Croeso mawr cynnes bawb i'r LOLFA Tech, a heddiw ni'n siarad gemau arswyd. Fi wedi cael y job yn galed o chwarae cwbl ohonyn nhw, a basically gweld os fi'n mynd i shit o'n unan yn chwarae nhw. Felly mae gennau pansbar fi, a fi'n barod i fynd. So gawn ni dechrau gyda Eyes. Yn y gêm yma, dyn ni'n chwarae rhan Slender sy'n ceisio dwyn bagiau o'r tîm yma, ond mae yna rhywbeth ar y chôl chi. What? Run? Ble? Be sy ar ôl fi? What? Be sy'n digwydd? Bag all? Oh, piss. Cael 3 yn barod. Mae hynny'n mynd yn gret. 6. Rholio y magiau. Oh god! Ond lle fi'n gallu mynd nawr ddo? Like, fi'n cael fy trapio. Ni'n reco'r gêm yma. Reco hi. Oh my god, no! O'n i'n teimlo oedd e ddim mor brawychus o'n i'n meddwl, ond oedd yn eitha intense. Felly, fi'n mynd i ro fe 4 mas o 5. Nesa, dyn ni am chwarae Vapour. Does dim real stori dyn, dych chi dechrau off mewn coedwig a mae rhywbeth ar y chôl chi. Awesome! Oh god! Oh god! Yeah, right. Oh, cool. Bam, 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 bam. Falle mae angen mynd dro fan hyn. Oh, Christ. Whoa. What? Get off. Oh, no. Ah! Oh, no. Okay, well, I'm gonna f***ed up. Oh, it's so horrible. Oh, no. Oh, my God, lle mae fe? Ddim yn gwybod lle i'n mynd. Oh, piss off! Oh, hello. Be are you on? Oh my good god! Oh god! Wel, i fod yn deg, right? Oedd e'n eitha dda. Ond oedd y sŵn i gyd yn really dda hefyd, like, really atmospheric iawn. Felly, fi'n mynd i rofa 4 mas o 5 hefyd. Felly, ein gêm olaf yw un fi wedi clywed yw'r scariest erioed. Dyma Slender. Oh, hello. Be di hwn? Oh, y fe tudalen? Don't look or it takes you. Oh! Ooh. Honest, fi'n cael shivers, t'mod. Right. Oh god, no way! No! Oh my god, pwy oedd hwnna? Beth oedd hwnna? Oh nah, come on, really? Oh my god, for f***'s sake! Oh yeah? Oh no, oh my god, what? No! Oh no, like... Oh my god! Mae fi'n mynd nôl fyna, fi ddim yn gwybod lle mae fi nawr, fi just rhedeg. Can't run. Brilliant. So mae popeth di mynd hyd yn oed. Oh no! Literally, o fi just i neud o mas o'r croen fi. Fi'n actually crynu. Fi'n actually yn crynu. Fi ddim yn chwarae dim mwy, oedd hwnna'n Wel, ar ran depth meter, fi'n mynd i ro fe 6 mas o 5. A dyna chi, 3 games a fydd yn glychu'ch trons chi mewn ffordd gwael. A mae pob un yn rhad ac am ddim. Yes! Wel, na fe i fi wedi gorffen nawr, felly tan y tro nesa, just cofiwch. Safe!